2. Bis SHDJB2, rombak jahat dilengkapi dengan kabin rombak, aksesoris, macam-macam velg, kepet, strobo, serta lampu kolong ngalir. Tiga. Ketika sesudah hujan muncul pelangi. 4. Markas truk ala Seroban, lengkap dengan kendaraan, anim tukang sodrek, serta dilengkapi fasilitas toilet, warung dan lain-lain, lokasi via tempel. Lima. Mode hujan seperti di OBB sebelumnya ngalir. Enam. Mode penerangan malam redup sedang-sedang saja, seperti si dia yang sedang-sedang saja, WKWKWK. 7. Mode trafik motor gede, atau moge sport. 8. Mode trafik pak, ETS2, dengan skin Jawa Sumatera, seperti Sinar Jaya, Sudiro Tunggajaya, Murni Jaya, ALS, PO Haryanto, Garuda Mas, Gunung Harta, mode truk trailer, dump truck, dan yang lainnya. Sembilan. Speed traffic, trafik padat, serta multi-zone traffic. 'Oke teman-teman, itulah sedikit ulasan di OBB kali ini. Biar tidak salah paham, atau menyesal saat mendownload, baca selengkapnya di deskripsi. Dan selanjutnya, mari kita simak review sound engine dan sound yang lainnya. Cekidot.
Oke teman-teman, itulah ulasan di OBB kali ini. Terima kasih sudah menyimak video kami. Jangan lupa terus support channel kami dengan cara subscribe, like, komentar, dan share, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Bye, salam Busit Mania.